Y tenores nos la verdad que vamos a fatin y tratamos para programa y cusnia programa turmai de jantar a mutu
antes ita hakat pa ita ni meza zantania o respeito ha convida ita hotu hamri o de asane pa ita na oração antes ita hakat pa meza zantar o de padre padre filho espírito santo amen nai amalaran luar o domi ho graça ita botnian o hi lograi mane kidane ami lubum bot kidane o ita botni domi hamutuk fali Hodi celebra a minha sobrinho, a minha uamba binho, ou a minha filha Alaya, em aniversário. Tu não é harai pa sernerua. Sai labarek no bematene, harai graça no tulumba sernerua. Atu hatene hadomi emahotu, iliu hadomi serne paio serne mai no familia serhotu. Harai kumus bensang, bai hame be perparaona, atu fona fati isindiak, no rahang diak na fati mehami. Ami harohang ne, hodi na Jesus Cristo ni naran, Hamutuk ho Espírito Santo. Glória ba Padre, ba Filho, no Espírito Santo. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Sagrada Família. Ori Padre, Padre Filho, Espírito Santo. Amém. E haus ba leila ho aniu, favor tu mai convida tenha malu ser bela hakata mesa, Ba famílias, ba famílias siran bema iha mesa. Cari pronto na. Aproveitamos tempo, se macará se foto leila ho aniu cari bele tempo para glos bele hakat pa se foto siro obrigado. Depois de jantar. Bele hakat liu na ba tenia jantar, obrigado ba. You on my mind.
the good times we used to have before. I remember how my heart, my very soul cries for more. Oh, di halo terus wa oh.
si mucho tú tan alia sala.
a los macar y tu amor hizo.
Sebukan yang malu, udah matang free.
casa tu vida no me duele. Hay feto ramán y cosa nudamos en coca tua. Para el campo feto maroma, danza tu vida no me duele. Hay ira, ira, se busca ni amado.
ser luz.